CFT. Bo tin eksperensia ku nan na Boneiru òf bèst tambe ta traha bou di hurisdikshon aki? No, na Boneiru mas bien nan tabata repasá e begroting di eilandgebiednan. Pasobra bèst dos tres eilandgebied ta Boneiru, Saba i Stesia. I nan tabata repasá nan pasobra e islanan, e eilandgebiednan tambe ta tin eigenlijk di Hulanda e enkargo ku nan presupuesto mester ta balansá. Dus nan tabata rekomendá riba esei. E sistema ta traha un tiki otro pasobra e isla aki ta haña di Hulanda un asina yamá vrije uitkering. Anto e vrije uitkering ei eigenlijk ta entrada pa nan huntu ku algun entrada chikitu ku nan tin. Por ehempel manera grondbelasting, motorrijtuigenbelasting eseinan. Anto ku esei nan tin ku finansiá nan presupuesto. Anto einan tambe Hulanda tabata indiká i rekomendá pa nan tin un balanced budget pero no di tan rígido manera na Kòrsou ku Sint Maarten kaminda ku CFT ta ègt un outoridat pero ku e outorisashon e outoridat nan a haña a base di un kombenio entre Kòrsou ku Hulanda i Sint Maarten ku Hulanda ora ku Hulanda a supministrá nan ku kasi 4 bion di florin promé ku aña 2010. Esei ta e kondishon ku Hulanda a imponé riba nan ku e CFT su outoridat ta bin na vigor pa loke ta trata e kontrol di e presupuesto i tambe e manera ku e presupuesto mester ta balansá pa asina e Hulanda lo tabata tin un garantia ku e bionesnan ku nan hinka den dos isla na 2010 lo no wòrdu malgastá. Nos tur sa kon bai, pero esei ta otro kos. O riba e ratingnan ku nos tin di BBB, nos a baha pa BBB minus. Awor ku trobe, manera señor minister a bisa, nos ta den un punto kaminda nos mester paga bèk sierto debe i na mesun momento pag'é bèk dor di fia otro kaminda. Nos ta premirá ku esei lo por bira un difikultat? No. I nos ta premirá ku nos lo por keda haña e mesun interes? Sí. Mi ta sigur ku e siman aki, promé ku fin di siman, nos lo tin e promé tanda kaba di e fiansanan ei a base di e lei ku a pasa siman pasá den Staten ku ta otorgá mi pa hasi un fiansa pa en todo kaso kubri e gastunan di interes i aflossing manera mi a splika awor. E ofertanan ku nos haña te ku awor aki ta indiká ku e interes ta keda rònt di 5.5, 5.6, manera nan tabata ta kaba. E fiansa ta lokal toch? Lokal, bueno, dentro di Reino. Den Reino Hulandes. Dus dentro di Reino. I ku esei e institutonan finansiero ta dispuesto pa otorgá nos e fiansanan. I esei ta den bo nos por asumí ku esaki nos por mir'é tambe komo un konfiansa den e ekonomia di nos isla? No obstante ku e ratingnan ta mustra ku nos ta bezig saka algu? Wak, e hecho ku nos ta bezig saka algu ta, mi ta kere, esei ta mi opinion personal, ta basá un tiki tambe riba henter e bululu ku tabata tin último siman aki ku ta, bo por bisa Aruba ta chikitu pero e notisia tambe tòg ta bai den e parti internashonal i sigur den e merkado finansiero nan ta pick up op un gegeven moment anke nan mi ta kere ku nan lo no komprendé manera aki nan tambe tin opinion no ta komprendé eigenlijk básikamente kiko e ter diskushon konstitushonal eigenlijk aki ta, pero tòg e ta shake nan op un tiki. Mi por bisa si ku awe kaba mi ta tin mainta mi ta tin un conference call ku algun agente di institutonan internashonal bankero i pa nan eigenlijk e ta kasi un non issue nan a bisa mi. Dus mi ta sigur ku e konfiansa ku tabata tin ta keda, pero loke bo ta wak si ku e notch ku nan ku fecha pa hele den e ultimo grade di grading aki ta basá riba e hecho ku e refineria a sera i ku esei ta tin su impakto riba e presupuesto di ultimo aña i ku bo por bisa ora ku nan a hasi e sondeo kuminsamentu di aña aki den e 2014 i dor ku e presupuesto no ta formalisá ainda, nan no ta weta òf nan no a weta ainda e efekto di e presupuesto aki ku e ta enserá un kambio di maneho. I mi ta sigur ku djakinan padilanti eigenlijk ta mehorá so el por mehorá. Pasobra eenmaal ku e maneho aki Manera presupuestá den 2014 i manera ku e mester bai wòrdu presupuestá den 15 16, lo bai duna gewoon un indikashon ku Aruba seriamente trahando riba saneamentu i drechamentu di su finansas públiko den sentido ku bayendo pa un balanced budget na 2017 bo ta garantisá ku ya ora bo yega e stashon ei, anto ku despues di esei asta ku bo bai e ora ei bai krea sierto surplusnan riba bo presupuestonan, ku esei ta duna bo e kapasidat adishonal pa bo por paga adishonalmente riba e debenan eksistente i riba e gastunan di interes ku tin. Ora nos a wòrdu hinká, ban pone chupá práktikamente ku hopi energia negativo. Den bo ròl komo minister di Finansas, mi ta sigur ku bo lo ta hopi kouteloso kon pa deshasí di e energia negativo enanan i yuda ekonomia di un sierto forma pa e por yuda generá e fondonan nesesario òf èkstra ku bo ta pensa di hasi sin ku tin mester di belasting pa pone kambionan awó. Kon bo ta mira pa handle esei? Esei mester ta un koperashon entre e mandatario di asuntunan ekonómiko i mi departamento i mi persona. Mi ta sigur ku tin maneranan pa por fomentá kreatividat nobo den nos ekonomia pa trese aktividatnan nobo. Nos tur sa ku básikamente nos ta yegando na e plafòn di nos desaroyo turístiko. Mas hotel basicamente cu tin awor ki caba ora cu tur ta up and running bo no por ubica bo no por bo no por tin mas pasobra bo ta yaga cu problema di empleo problema social problema di medio ambiente etcetera dus esey ya caba ta yegando su limitenan di funcionamento dus nos tin cu bay wak. Kiko ta aktividadesnan ku nos por bin kuné a base di legislashon nobo ku sierto momento por fomentá aktividadesnan, por ehèmpel riba tereno di e-commerce, riba tereno di e-zone, mi renta yama esei. Dus tur loke ku awendia ta servisionan elektróniko, mi ta sigur ku riba e tereno ei nos por nifiká algu ainda den Kariben aki. Wetando nos infrastruktura i nos logístiko ku nos tin i ku nos dor di trese e base legal pa e aktividatnan nos por krea un un tòg mi ke bisa menshoná un sektor grandi pero un sektor ku ta bai krea entradanan adishonal i divisasnan adishonal. Na Kòrsou nan a bira di konosí pa e sektor finansiero. Internashonalmente Kòrsou ta basta mas popular ku nos riba esei. Nos tin espasio, ta un área ku kisas señor Bermudez ta evaluá ku bo ta bisa einan nos por krese den dje pa pa bai den richting ei? Wak, mi ta suponé ku bo bo ke meen e sektor di offshore. Offshore, si. Offshore finansiero. Oké, na Kòrsou e sektor ei den kual mi mes a a ubiká hopi aña, tambe a a eksperensiá hopi kambio drástiko pasobra e e mundu finansiero tambe a sigui desaroyá i sierto aspektonan ku a kambia a haña hopi mas atenshon pa e money laundering, a bin hopi mas reglasnan pa compliance etcetera, a bin diferente lei den e paisnan grandi ku bo ta haña e focusnan a move pa oriente, medio oriente. Dus esei a pone ku laat mi bisa e sektor ku Kòrsou ta konosé un diesinku binti aña pasá no t'ei mas. E sektor ei tabata wòrdu bo por bisa mantené dor di e institutonan entre otro di Hulanda pero tambe di Merka ku tabata establesí na Kòrsou. Bankonan internashonal, kantornan, e ofisinanan di trust internashonal, ING Trust, ABN Trust, Rabo Trust, Mees Pierson Trust, menshoná nan. Awor aki tur a bandoná Kòrsou. Niun no ta ei mas.